Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 1 leh 2. 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 1 leh 2. G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, venˇ htaꞈ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ to leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve chaw htawˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Hk'a shuˍ ehˍ teˇ toˆ tiˉ yaˇ ehˉ ve, yaˇ ehˉ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ chiˇ daꞈ k'o, awˬ caˇ mehˍ ve yoˬ, awˬ caˇ gaˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ uiˍ la heh la leh mawˇ la ve teˇ yanˇ, awˬ caˇ gaˬ ve awˬ caˇ mehˍ ve k'oˆ ve chi, awˬ chiˇ daꞈ ve leh hk'a shuˍ ehˍ teˇ toˆ tiˉ, teˇ maˍ tiˉ maˇ heˆ lawˬ, hk'a caˇ ehˍ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve. Yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, hpu shi cawˬ k'o, hpu shi paw sha k'o, nyi ma sha ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ taˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ uiˍ la heh la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma sha ha lehˬ ve k'oˆ ve chi, hpu shi cawˬ maˇ ve aꞈ geh hk'a gaˬ hk'a shuˍ ehˍ teˇ toˆ tiˉ hk'a caˇ ehˍ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi hpehꞈ a laˇ k'o lehˬ, ha lehˬ jaˇ pyawˬ jaˇ tehꞈ dawˇ taˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ uiˍ la heh la ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve pyawˬ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ lo teˇ toˆ tiˉ hk'a shuˍ ehˍ maˇ caˆ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ k'o, nyi ma kaꞈ yeˬ tuˬ yoˬ, heh tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ taˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma yeˬ ve heh ve k'oˆ ve chi, awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ faˆ shaˍ dawˇ awˬ g'aˇ uiˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve hk'oˆ lo hk'a caˇ ehˍ teˇ toˆ tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, a lo taˇ laˇ k'o lehˬ hk'a bvuhˉ zuhꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve, hk'a bvuhˉ zuhꞈ bvuhˇ ve chaw lehˬ tanˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a bvuhˉ ehˍ zuhꞈ bvuhˆ ve awˬ ceuˬ leh tanˇ ve k'oˆ ve chi, tanˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi, hk'a caˇ ehˍ teˇ toˆ tiˉ maˇ heˆ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve, nyi ma zuhˇ lehˬ yeˬ lehˬ cawˬ ve, ha lehˬ ve, nyi ma sha ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ kaꞈ piˇ leh, hpu shi kaꞈ piˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ yuˬ tawˆ leh, hk'a g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ coˇ caˇ leh te ve chi teˇ hpaˍ g'a ve law leh a k'oˆ ve k'o nyi htaˇ, maˇ heˆ law le. Awˬ tehˬ awˬ na ve chehˇ sha cawˬ sha ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma sha ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma zuhˇ lehˬ yeˬ lehˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ law. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve law le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ te taˍ ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yehˬ te teh k'o, yeˬ jaˇ ve yehˬ te teh k'o, chi ve yehˬ tehˬ tehˬ yoˬ, chaw chehˇ kuiˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o, yehˬ k'oˆ ve chaw, chaw tuˬ k'oˍ kaꞈ k'oˍ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Htawnˍ hk'e le hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ kuiˬ nyi ma haˍ g'awˇ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yehˬ chi awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ haꞈ shiˉ haꞈ laˇ ve, liꞈ hkiˉ kuiˬ kawˆ kuiˬ peh jaˇ k'o, nawˬ ve yehˬ k'oˆ ve chaw yehˬ maˇ heˆ-oˬ, htawnˍ hpehꞈ-oˬ ve, hk'a dehꞈ sho hkeh hk'a biˇ k'awꞈ caw ko ve, CCTV k'oˆ ve camera kawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ keu leh k'awꞈ htawnˍ nyi-a ve te k'o, zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ, ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi ve chi awˬ ngaˬ hui yehˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, ha lehˬ ve maˇ heˆ law. Oˇ ve chi co kuiˬ lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaw taˍ ve kaꞈ hk'e liˇ hpehꞈ ve ceˇ. Shaw maˇ jaˇ-oˬ mehˍ, maꞈ yaˇ maˇ jaˇ leh hk'a biˇ shaw-a ve pa taw hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha maˇ chehˇ-a laˇ k'o, aˉ hk'e le yoˬ k'o nawˬ shaw-a ve shaw deˇ yoˬ k'oˆ ve le. A shu yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve chaw htawˇ hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ htiˇ la k'a taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ te k'o awˬ hk'aw leh, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve yehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e le hpehꞈ-o, awˬ bon g'a cawˇ ve yehˬ. Maˇ heˆ ceˇ, choˬ kaˬ lo k'oˆ-a ve hk'a caˆ-e maˇ hpehꞈ ceˇ. Teˇ maˬ teˇ teˇ to teˇ maˬ ceˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ taw k'oˆ-a ve le, awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve, yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh ve. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui ca chehˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ hk'aw cawˬ ve le. G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve law. Oˉ k'oˍ teh piˇ-a k'o zuhꞈ meuˇ k'ai ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ chiˇ te-a laˇ kaꞈ caˇ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha ve pa taw ha tehˍ teꞈ chiˉ kaꞈ oˇ peˬ hk'aw kaꞈ maˇ haw jaˇ, ha tehˍ kaꞈ caˇ mehˍ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve chi ve teˇ hpaˍ awˬ bon chi awˬ, G'uiˬsha haꞈ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha piˇ ve ceˇ. Chi pa taw yehˬ daꞈ ve hk'oˆ lo kaꞈ maˇ cawˬ law. Maꞈ yaˇ peh jaˇ leh shaw-a leh haꞈ shaˉ ve hk'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ law. Kanˉ te jaˇ ve awˬ hk'oˆ lo kaꞈ hk'a caˆ-e teˇ toˆ tiˉ maˇ heˆ law. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a shuˍ-ehˍ teˇ toˆ teˇ ca, teˇ toˆ teˇ ca hpehꞈ la ve le k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon chi awˬ, teˇ pawˆ tiˉ teˇ toˆ-e tiˉ teˇ maˬ tiˉ ve awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ teh-a leh zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ te leh k'aꞈ caˇ mehˍ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ lawn pon teˇ maˬ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon chi a shu piˇ laˇ le k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 20 te leh 22 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. Tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ geh taˇ mehˉ k'ai piˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh tawˇ taˍ-oꞈ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh na yuˬ chehˇ ve chaw lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve leh chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi chehˇ sha cawˬ sha puiˉ a k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ taˍ k'o teˇ pawˆ tiˉ zuhꞈ meuˇ k'ai k'o chaw, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ kuiˬ awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve pa taw, k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e k'awꞈ laˬ ve le k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Moˉseˍ geh ngaˬ chehˇ ve hk'e nawˬ geh ngaˬ chehˇ ve, taˇ kawˆ. Haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh g'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ leh k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yawˇshuˆ liꞈ 1:9 awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi htaꞈ G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Taˇ kawˆ, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ a ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh, oˉ k'oˍ taˍ kaꞈ, oˉ k'oˍ teh k'o kaꞈ zuhꞈ mehˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ teh k'o, oˇ geh k'o oˉ k'oˍ teh k'o zuhꞈ mehˍ puiˉ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi hpehꞈ a ve k'oˆ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chaw shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve, 128 pawˆ biˇ ve chi mawˬ tawehˉ nyi nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi hpehꞈ la ve, oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ k'o dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Zuhꞈ mehˍ ve caˇ mehˍ ve k'o yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, yawˇ ve nyi ma uiˍ kuiˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ awˬ mawˇ jeˬ hk'oˆ maˇ heˆ. Yawˇ te puiˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nyi ma sha ha lehˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ, oˇ geh hk'o teh k'o laꞈ haˉ zuhꞈ meuˇ k'ai ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpaˍ teh hk'oˆ lo zuhꞈ a kaꞈ, daꞈ jaˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ a kaꞈ, zuhꞈ meuˇ maˇ k'a. Yawˇ nyi ma cawˬ dawˇ dawˇ k'ai ve, yawˇ awˬ to yehˬ hk'aw chehˇ ve, yawˇ nyi ma awˬ yehˬ hk'aw maˇ chehˇ, shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ dawˇ nyi leh teˇ haˉ haˉ zuhꞈ meuˇ maˇ k'a, shaˉ hpfuhˍ shaˉ hpfuhˍ te g'awˬ baˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'e le maˇ cawˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'awꞈ nawˬ hui taˇ dawˇ hkiˇ. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, Nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha cawˬ chehˇ k'o, dawˇ haˍ maˇ cawˬ ve pa taw, zuhꞈ mehˍ ve caˇ mehˍ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a ve. Oˇ zuhꞈ mehˍ ve caˇ mehˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chaw, paw sha, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve, paw sha ve a shaꞈ, laiˉ ceuˬ ve uiˍ la mvuh la ve daꞈ la ve htaꞈ hk'a caˇ ehˍ teˇ to tiˉ maˇ heˆ. Caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ awˬ hk'oˆ lo hk'a caˇ ehˍ hk'a shuˍ ehˍ teˇ to tiˉ taˇ htaˇ teˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ heuˆ gaˇ ve, nyi ma hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ heuˆ gaˇ ve, nyi ma sha sha ve, nyi ma kaꞈ dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ law. Ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ law. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ le? G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve law. G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ paˉ lo chehˇ leh mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve yoˬ. K'o chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve leh G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha ve, nyi ma yeˬ ve, ha lehˬ ve, nyi ma sha ve hk'a peu-eˬ hk'a caˇ ehˍ teˇ to tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ baˬ lo ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ pyawˬ tuˬ taˇ caˇ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve ceh tiˉ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ g'a tuˬ ve awˬ pon hk'a caˇ ehˍ teˇ to tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve, hpehˇ baˬ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ bon lehˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ htaꞈ tanˬ leh, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawˇ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo g'a nawˇ la ve, zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh g'a henˇ yuˬ ve, g'a na yuˬ ve, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'a chiˇ aꞈ ve, chi hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˍ te ve awˬ yanˇ tehꞈ leh te biˇ te hawˆ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keu daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ meuˇ ca laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a piˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ ve hk'e, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te g'a hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ ga laˇ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'aꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve teˇ maˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ law k'a law yaˇ law law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma hk'aw dawˇ heuˬ jaˇ, shoꞈ shaꞈ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ, awˬ vuiˬ hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve mehˆ pa taw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh, k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ ve hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi le loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, haꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ teˇ geh na yuˬ leh te ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a ca ve teˇ ceuˬ le le awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu uiˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh g'a te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh ga laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ k'aw kaꞈ, nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ paˆ te daꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ htawˇ, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ yehˇ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. ve awˬ